Usınday tırnaǵı bekkem úy, onıń ústinde usınday úy turıptı, ázizler, minekey. Lokaciya zor. Telecentr, Ayzada market, ostanovka bilesizler ǵoy, tap kirgen jerinde zor lokaciyada bes xanalı úy satıladı. Tanıstıramız, úy nesi menen jaqsı, usınday etip, ózińiz qálegendey etip remont jumısların alıp bara berseńiz boladı. Birinshi basqıshı juwmaqlanǵan, yaǵnıy aqlanıp turıptı. Qalǵan jaǵın oboy qılasız ba, basqa nárse qılasız ba, ıqtıyar ózińizde. Mine, usınday ıqsham asxanası boladı. Demek, qalǵan jaqların da kórsetip baslaymız. Úyde bir emes, eki dana tazalıq bonı boladı. Bul úydiń gezektegi bólmesi, mine, usınday akvadan 6 sotix maydanda jaylasqan úy boladı. Úydiń birinshi tazalıq bonına marhamat. Hájetxanası, tóbege shekem kafel jumısları ámelge asırılǵan. Bul jer, bul jer, bul jer tyoplıy pol boladı. Minekey, jaqsısınan qoyılǵan radiator nasosları da taza. Bul tárepte usınday sırtqı tárepke shıǵıw ushın orın boladı. Minekey, oppa. Jaqsı. Jaqsı, jaqsı, jaqsı. Oppa. Minekey. Usılay ekinshi qabatqa kóterilemiz. Ekinshi qabatta úsh dana jataqxana boladı hám de usınday bir tazalıq bonı, minekey. Royaldan suw ısıtqısh, suw qaynatqısh qoyılǵan, minekey. Iqsham, ıqsham, ıqsham dep aytıladı, mine. Oppa. Tamasha. Bul tárepte ata-analar jataqxanası, minekey, oppa. Tamasha. 720 million som. Qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Oppa, jaman variant emes. Házir sırtqa shıǵıp, anıqlap, adresin de kórsetip beremen. 90 kodı menen 650 00 57 nomerine baylanısıwıńız kerek boladı. Minekey, usı jerleri de ájayıp qılıp islengen. Oppa. Mine, bunı hámme biledi. Ayzada market. Aǵash bazarǵa jayaw jetip alsa bolatuǵın jerler dep aytıladı. Mına jer sizge tiyisli. Bul siziń úyińiz. Mine, bayaǵı osh markazi. Bul tárep telecentr dep aytıladı. Telecentrdiń tap kirgen jerinde jaylasqan úy. Bul tárepte telestudiya boladı. Tamasha, jaman variant emes, qaytadı, kelisedi. Kelesiz, kóresiz, soraysız, eń baslısı ne zat, lokaciya zor, 6 sotix hám de mınanday tırnaǵı bekkem imarat boladı. Keyingi videolarımızda kóriskenshe saw, salamat bolıńızlar.